Wuese nen Ter gadia doo, man erdoo na ka u tsôron gbem sha won. So ityô yam cii, nyian ka a doo sha utrata hen shighe u gbilin. Mo anmgbianev nav se mkaanem ma nyian yô ka Reverend Father Emmanuel Alomonku. Na se huan ne sha u ungwan a na. So ne cii. Anmgbianev mba doon mo ishima ken Kristu, bem u Ter a lu a ven cii. Nyian se mba eren adua u sha utrata ken shighe u gbilin, ken adua ne, Aôndo ngu lamen a vese sha atôakaa kposo kposo, man kwagh u hiihii yô, Aôndo ngu tesen ndorshima na hen a vese, ngu tesen hanma shighe, ngu soo er se cii se hide hen a, man se zua myom shi una na se akaa a se lu sônon a lu akaa a dedoo la. Ken kwaghôron u hiihii, Aôndo a mose er, aluer or nana lu a angev mbu imande yô, nana lu a ijiir i nan kpe, ape or lu ga, sha ci u nana fatyô u tsaren mbagenev imande ne ga, shi nan gbidye imem i nan kaan er nan ngu dedoo ga, nan ngu dedoo ga. Imande, iyange i lu angev mbu ya mbu ve zua a ishôron ga yô, hanma shighe cii u nan lu imande yô, i gba pe nan lu ikyua ikyua a ior ga. Se fa dedoo ser u Tiv ka a soo u lun ikyua ikyua a anmgbian. U Tiv ka a soo u lun pe anmgbian nan lu, shi pe ior ve lu yô. Man aluer nan ngu imande, man nan fatyô u kera lun a ior ikyua ikyua ga, hanma shighe yô, i gba pe shi nan gbidye imem i nan kaan er nan ngu dedoo ga, nan ngu dedoo ga yô, angev mbula ka angev mbu ken ishima je kpaa yô, mbu ve fatyô u wuan or. Ka nahan ve or imande ken ivangeli a va hen Yesu Kristu, a va kaan er, aluer u soo yô, u bem angev av. Yesu kenger un, tese dooshima na, kaa a na wener, m soo, angev mbu mbu bee, man angev mbu bee or imande. Kpa gema kaan a na er, de er or kwagh ne ga, kpa za hen pristi, za hen pristi za pase iyol you wer imande you i bee, nahan na iwua i ya i gba pe mba imande i bee ve yô, ve tese iyol ve shi ve na hen pristi ne. Or imande ne yan due je, saan un iyol hemba cii iyange nav mbu bee. Angev mbu iyange u na ve, un kera fan ityô u zuan ve anmgbianev nav ga, un kera fan ityô u lun ve pe ior ve lu ga. Msaan iyol ne na yô, ôr i lu Yesu Kristu, yan bee un angev. Myer u loho u dedoo u or imande ne na ior mbagenev kpishi va hen Yesu Kristu, shi ve kpaa va zua a myom. Aluer se kpaa akaa a dedoo a Aôndo a lu ne vese, u se u se, se pase anmgbianev asev, anmgbian asev mban kpaa ve fatyô u zuan a ishigh shin dooshima u Yesu Kristu shin u Aôndo u lu uma vev, shi ve kpaa ve samber a loho ne. Ngwa se yôô nen loho u dedoo sha hanma kwagh u se lu eren cii. Orjighjigh Paulu ken Mbakorinte, ken kwaghôron u sha 2 kaa a vese er, hanma kwagh u se lu eren cii, se na Aôndo iwuese. Aluer se mba yan a ya kwagh shin se mba man a ma kwagh je kpaa yô, se na Aôndo iwuese sha akaa a se lu eren cii. Shi se nôngo u de nan hiin kua shi icôghol hi anmgbianev ga. Aluer ka mba ve wendor vese ga je kpaa yô, se tese ve dooshima. Aôndo Ter u hemban agee una lumun yô ken adua ne. Se ungwa mkaanem man nahan, a taver se, taver mrumun wase, shi a na se lu anmgbianev mba soon ayol a ase, tesen dooshima hen anmgbianev asev. Yesu Kristu a tese dooshima hen or imande nyian a war un angev nav. Nahan u hii anmgbianev sha ishigh ki Ter, man nan ve kpaa ve zua a myom. Aôndo Ter u hemban agee a tsegha mkaanem man ken uma asev. Amen. Se sugh Fada Emmanuel Alomonku kpishi sha loho u Ter hen a vese nyian. Lu nen se dedoo sha adua u sha, shi hii u zungwen sha atsan a Yesu. Ya, m sugh ne.